guys! Welcome back to my YouTube channel. So this is me, Trisha, and ngayon ay maglalaro ako ng Obby, which calls Cute Tower. So yung gagawin ko ay mag-parkour sa Obby na color brown. Kaya katulad ng outfit ko na color brown. So tara't na't mag-parkour. So guys, that time nga, hinihintay ko si kuya kasi nahulog siya sa Obby na to. So guys, that time nga pink yung outfit ko, ibig sabihin, pink yung color ng Obby na gagawin ko.
So guys, natapos ko na nga pala yung pink OB. So that means na tapos na yung vlog na to. Bye bye guys! Mabuhay! Lord's Ad is so good. W końcu to zrobiłem, wszystkich zapraszam na seans. Trzeba by to jakoś uczcić, więc odpalamy temat. Bo w końcu biorę cokolwiek, nie obchodzi mnie cena. A kiedy wejdę na szczyt, to pogubię się w trofeach. W końcu to zrobiłem, wszystkich zapraszam na seans. Trzeba by to jakoś uczcić, więc odpalamy temat. Bo w końcu biorę cokolwiek, nie obchodzi mnie cena. A kiedy wejdę na szczyt, to